Kardom, nelimen Podmo Teron. Neli ta inut aron barim kekroi abangphu iklo. Pini labangso a video kevang nangkok athe mate lamthe kachepaklang kangtung labangso video through pen alamthe abang ke lapu ik henlo. Kedamtang Arkoi niphai 5 arni, halabangso arni ke ilitum aron barim kekroi arat aphan isi arni kethe pusi ilitum abang ke kekroi iklo, mate sorkar pen setame Assam angkangpi abang ke kehok iklo, mate pangdak iklo, niphai 5 arni ke Rongker kardom arni pu pensi. Halabangso arni ke ilitum aron barim det pu aphan le hirjume kehang pibom lapu kalilo. Halabangso arni abang ke Karbi Anglong angkangpi havar hapat kapamesenji keso ke-un-e pen chenglok avur akrem pen chepejok nangji pu aphansi halabangso arni abang ke ilitum talon iklo, mate arnam arni aphan ilitum hirjume chohang iklo. Lapu anchot kali, ilitum jirpi jirpo angbong, monit monor angbong setame halabangso arni abang ke hirjume kachepajir arni lo. Bisar alam social media along setame penang an atum theklonglo. Happy Rongker pu pen chenglok, Rongker kardom arni pu hirjume kachepajir lapuson adopiklo. Bonsetame isi kemanghu meme alam nangklang thurok alamthe abang ke lapu henlo. Inut Sonjoy Killing pu abangphu alangli Facebook account along mate a Facebook post along alangli halabangso arni abang ke Rongker ahirjume kapajir ik along inut Samson Teron pu abangphu halabangso arni kopi kamathadet pen one alangli halabangso arni abang ke hirjume kapajir nangji alat alangli abang ke rest in peace pusi tok ikronglo. Labangso aputhak tokdet aphi Karbi Anglong arat pen chenglok aron barim kekroi arat atum setame penang an ning kangsamse chepaklang iklo, ning kipung chepaklang iklo, ahoklo lake chepaklang ik nangkoklo. Kopi apot ma pulo tangte anuttin ta amethang anim chinghonduk, anuttin ta amethang anim kacheraikomji aphansi anuttin ta chiklem replo. Setame halabangso arni abang ke lapuson theklonglok ajoine ning kipung ning duk chepaklanglo. Social media along setame lamthe kachepangjar lapuson dopiklo. Karbi khei angbongsi lapuson lam dhorom alam pen lamthe kachepangjar puke kedamtang arni neli theklongle penang, mate neli tong cholangkai ma pu aphan chot. Lapen neli kachinidam atenglo pulo tangte Karbi Anglong ke dhorom alam pen ke mentune ta kachebong kachechok monsam avedet pu avepinlang. Ilitum ladak ke asitin adhorom, Christian punon, aron barim punon, Hindu punon, Lokhimon punon, Arlong Chuhu punon, itum ladak ke mesen pensi do, ingsamjin pensi do, monsam pensi do. Lasi aphijong pini, aphijong alangli abang Facebook along setame chepekeng iklo, rest in peace pu abang alangli chepaprai ik daksi alangli abang ke peace be upon you all pu bon alangli ketok thu. Lasi labang ke pudun athai avelo, alangli puthot kachepekeng thudet abang ke lapu anchot kali. Penang an arat atum hang iklo, je alangli arat achotai along pherangke amei pha pen arat achotai along Karbi arat mate Honghari anim kekroi arat atum aphan diya chohang nangji pu pen alangli setame ning klarsap pen alangli diya Karbi arat athengno diya chohang iklo. Chohang ikdet pen, jongsi ilitum nim barim, aron barim atum alangli diya kachohang pen dengdunde le pu tangte mo non aphi ke anu kaprek le lapuson kachomatha lapuson tokdet pu setame diya kachohang aphan ke akava mo anu kaprek setame sang ikrangpo, mate chohang ahidetpo diya. Lapu anchot kali, ili ahoklo tema, emethang anim abang ke chinghonduk, bang atum itum anim aphan nangpapinrem longledetji aphan ilitum kaiketa kabor-i do, lapen kaiketa kamatha do. Lasi jongsi non apor ilitum aron barim kekroi arat atum alangli diya nangchohangdet pen, itum ning klarsap pen alangli diya nangchohang ahut dengdunde le pu tangte, ilitum aron barim arat aphan ke, kekroi arat aphan ke, bang atum mo kevangjilang arni idindetji, ipudetji. Aron barim kekroi arat atum abang ke diya le chohang setame diya dengdun dekthi pusi ipudetji. Lasi ipapu longledetji aphan neli solangdo Karbi arat aphan choningrilo. Je alam chepathe-o nangnelo. Jongsi Samson Teron pu abangphu alangli chepangtang ura kachepekeng aphan aning hanghedet le pu tangte hala le kaprek alam. Non abang ke alangli abang ke kachepekeng aphan aning hanglo. Alangli diya setame chohanglo, lasi ilitum setame solangdo Karbi arat aphan neli setame choningrilo. Ilitum alangli diya kachohang along dengdunlone. Lapen neli asitin anim kekroi arat atum setame choningri lethotlo. Dhorom ahin along ke comment dunde aphrang ilitum chelang pameka, check pameka si ilitum comment dun nangji, athe dhorom anuttin ta chinghonduk. Non ason alangli mathakrang pen, jongsi mathakrang pen jongsi tok-undet pu tangte bang ke lahai mathakrang, la mathakrang ta ho, lahai abang ke mathathedetji, chenamlo bon pusi, ketok chenam pusi matha-ikdetji. Lasi lapu pu papu longledetji aphan, lapen dhorom angbong charbo sai avedetji aphan, Karbi tangte Karbi pu chomatha rep, chinghon seroi man pen chipi seroi pensi kedolongji aphan mo non aphi ke anuttin abangphu akorte punon, ingjir punon, po phutung putumlo, pai phutung putumlo, comment kepi abang ke chelang pameka pensi pi nangji. Lapu-an vet pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.